día de juego en Estricalandia, pero no es un día como cualquier otro. El estadio está totalmente desocupado. Estoy con De Los Santos, el arquero del equipo azul. ¿Algo para decir antes de comenzar en este estadio vacío? Con fans o sin fans, el azul vino a Estricalandia con un objetivo y claro está, los fans de los Estricas deben tener más cuidado en los próximos partidos. ¡Suficiente! ¡Estoy cansada de todo esto! Siempre escuchando lo mismo. ¡Yo tengo que hacer algo! ¡Ay, perdón! Acabo de venir a... ¡Gonzalo! Estaba pensando en ti. ¿En serio? Sí, somos las únicas personas que podemos resolver esto. ¿Cómo? Los apoyaremos en Estricalandia. ¡Ay, pero yo... ¡Ay, espera! ¿Ah? ¿Nervioso? ¡Claro que no! A la única fan que necesito es a mi madrecita. ¿Y dónde está ella, men? Ella está en la casa lejos de acá. Yo estoy bien. ¿Crees que todo es una conspiración? ¿Para destruir la confianza del juego del matador? ¿Tú conoces al matador? Sí. ¿En serio? ¿En persona conoces al matador? Te lo presento si quieres. ¡Ay! Un segundo. ¿Esos no son los mismos del estadio? Somos lo mejor. Gracias a nosotros, los Superestricas van a empezar un partido con el estadio vacío. ¡Sí! ¡Hurra por nosotros! Perdón, ¿ustedes no son esos famosos fans de los Superestricas? Bueno... ¡Claro que lo somos! Solo quería disculparme por todo lo que pasó en el partido de los Colosos. Bueno, disculpada. Hasta luego, bueno. Pero muchachos, el juego. Los Superestricas nos necesitan. Oh, Dios mío, miren, alguien casi bota sus cosas de los Superestricas. Creo que llegué en el momento indicado. Haremos un show de los Superestricas que jamás olvidarán. No hay mucha gente en Estricalandia el día de hoy. Sí, los jugadores y ya. ¿Cómo? ¿Dónde están? No puedo escuchar a sus fans, matador. ¿Este será el retorno del matador? Eso esperamos. Como que esta no es tu noche, matador. Como noche de paz. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Qué me está sucediendo? Parece como si el matador estuviera en otro mundo. Esto le puede afectar a los Superestricas. Y mucho. ¡No! Y Azul anota faltando segundos para terminar el primer tiempo. Yo no acostumbro a decir esto, pero me equivoqué. Necesito a los fans. ¿Y los que nos ven por televisión? Yo sé que están allá, pero no los escucho. Socio, necesitamos un milagro. Y si no se nos da uno, tendré que sustituir al matador. Y aquí vienen los Superestricas. Esperamos que, bueno, el matador mejore su actuación en este segundo tiempo. O si no, perderán ante los azules y bajarán en la tabla de la Superliga.
Permiso. Buena recuperación de los superestricas. Cielos, es peor de lo que pensé. Así es, Shakes. Nada malo que lo trate de hacer solo. De los Santos se lanza, pero ella pega en el palo. Y le cae al matador. Está solo. Es la mejor oportunidad que han tenido los Stricas hoy. No puedo hacerlo. ¿Ah? ¡Matador! Creo que no haga nada. Parece estar confundido. Estoy muy mal. Ahora estoy escuchando voces. También las escucho. ¿Ey, en serio? Mac, esto está muy raro. Puedo escucharlos. ¿Cantan? ¿Cómo? Están afuera. Hay miles de ellos. Y todos le cantan al matador. ¿Qué? Parece que el matador está de vuelta. Los fanáticos le han subido el ánimo, Mac. El matador, soy el mejor. ¡Qué asombrosa recuperación la de los hombres de rojo y el matador! Se nota que te adoran, Matador. ¡Qué buena recuperación, Matador! Sí. Nunca en la vida vuelvo a sobreestimar a los fans, Lina. Y acá está el equipo que lo hizo posible. Oye, Gonzalo, ven acá. Sí, es que nos da pena. Esperen ahí. Es tiempo de que todo el mundo sepa la verdad sobre quiénes son estos tres hombres. Gonzalo, ¿cómo pasó esto tan espectacular? 2 palabras. ¡Superfans! ¿Tú escribiste esto tan hermoso para el matador? ¿E hiciste que los fans cantaran para mí? Un segundo. ¿Usted no es la fan de los superestricas que causó todo el problema? Yo... Lina, cálmate. ¡Qué menso! Le dije que buscara al fan más malévolo, no más tonto. Estoy a tu ley.